Mae'r Cynllun Seibiant Byr yn cynnig mwy na dim ond newid bach. Mae'n gyfle i ofalwyr di-dâl gael eu cefnatynt, cael ail-wynt ac ail-edrych ar ei rôl fel gofalwr. Mae iechyd corfforol a meddyliol gofalwyr yn gwella wrth iddynt gael ei grymuso i fod yn gyfrifol am eu llesiant. Fodd bynnag, mae effaith y cynllun yn llawer mwy pellgyrhaeddol. Mae llawer o ofalwyr yn croesawu arferion a gweithgareddau cymunedol newydd sy'n parhau ymhell y tu hwnt i'r seibiant ei hun. Teuluoedd yn tyfu'n gryfach, mae economïau lleol yn gweld hwb, ac mae sefydliadau'n meithrin gwydnwch. Mae dyluniad y cynllun yn caniatáu o gyrraedd cymunedau nad ydynt yn cael eu gwasanaethu'n ddigonol. Addasu i anghenion lleol, a meithrin modelau gofal cynaliadwy. Mae'n helpu i atal argyfwng ac yn lleihau'r pwysau ar wasanaethau statudol. Definitely you get that sense from people that the sessions that they come to with us are a lifeline. Mae cysylltiadau cymunedol yn ffynnu, gyda rhwydweithau cymorth cymheiriaid a mentrau ar lawr gwlad yn tyfu'n organig o sylfaen y cynllun. So this is our monthly family and friends evening. We support people who've had a brain injury and their families. It just gives those carers a chance to kind of reset, I think, talk about what's been happening in their lives as a carer, offload, get support for any issues that might be going on as well, and connect with other carers. Buddsoddi adnoddau mewn gofalwyr a chymunedau. Nid yn unig yn darparu gwerth ar unwaith, ond maent wedi cael eu hail-fuddsoddi yn y system drwy well iechyd, gweithgarwch economaidd a chydlyniant cymdeithasol gan greu dolyn o lesiant, grymuso a thwf. Mae'r Cynllun Seibiant Byr yn fodel ar gyfer creu Cymru fwy gofalgar, cysylltiedig a gwydn. Mae ei effaith donog wedi lledaenu ledled Cymru.